yang sangat menatap hati dan sanubari kalian. وما تكنه ضمائركم Dan apa yang disembunyikan oleh jiwa dan sanubari kalian. وما يجري بخواطركم Dan apa yang terlintas di dalam fikiran kalian. وكان هو الذي ساقكم وجمعكم Dan sungguh Allah yang mengirim kalian ke tempat ini dan mengumpulkan kalian. وإلى هذا الخير وفقكم Dan Allah memberikan taufik hingga kalian hadir dalam kebaikan ini. وأمد إليكم نوره بخير عبده محمد خاتم النبيين. Dan Allah Ta'ala lanjutkan cahayanya sampai kepada kalian melalui penutup sekalian Nabi-Nabi, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. وجعلكم به خير أمة. Dengan Nabi Muhammad kalian menjadi umat terbaik. وكما جعل في الأمم السابقة من يتلقى عن النبيين ويأخذ عنهم ويبلغ ويبقى نور وسر فيهم ففي هذه الأمة أجلى وأكمل وأعلى. Sebagaimana di umat-umat yang terdahulu, dari nabi-nabi yang terdahulu, ada yang mengambil keilmuan dan pengamalan daripada nabi-nabi tersebut dan dilanjutkan beban dakwah tersebut nabi demi nabi, maka di dalam umat Nabi Muhammad SAW tetap berkelanjutan dan lebih sempurna. هيأ له أصحابا أثنى عليهم في كتابه. Allah Ta'ala siapkan untuk Nabi Muhammad para sahabat-sahabat yang dipuji oleh Allah di dalam Al-Quran. هيأ له آلا وأهل بيت وعده أن يكون سره فيهم وأن يكون فيهم المقترنين بالقرآن لن يتفرقا. Dan Allah menyiapkan untuk Nabi Muhammad para keturunan dan keluarga beliau dan menjanjikan kepada Nabi Muhammad tentang sir dan rahasia dan anugerah Allah Ta'ala yang senantiasa ada pada keluarga tersebut, dan mereka selamanya tidak akan terpisah dari Al-Quran. ووعده بمن يجدد دين أمته في كل قارئ. Dan Allah menjanjikan kepada Nabi Muhammad tentang para mujaddid, orang-orang yang para ulama-ulama besar yang memperbaharui agama Rasul SAW di dalam setiap abad, di setiap masa. ووعده أن يكون في كل قرن من أمته من يصل رتبة السابقين المقربين. Dan Allah menjanjikan kepada Nabi Muhammad bahwa di setiap zaman dari umat Rasulullah senantiasa ada orang-orang yang pencapaian mereka dalam kawalian dan kedudukan di sisi Allah mencapai kedudukan para pendahulu-pendahulu mereka. ووعده أن يبقي في أمته أخيارا وأنصارا حتى يخرج عيسى بن مريم فيجد في هذه الأمة مثل حواريه خيرا منهم. Dan Allah menjanjikan kepada Nabi Muhammad bahwasanya di kalangan umat Nabi Muhammad senantiasa ada pembela-pembela agama ini, dan yang meneruskan pewaris Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam hingga turun Nabi Isa bin Maryam ke akhir zaman pada umat ini, dan menyaksikan orang-orang tersebut, para wali-wali dan ulama tersebut yang sangat derajatnya seperti kaum Hawariyin. ونجد مظاهر هذه الوعود الربانية للحضرة النبوية المحمدية في مثل ما حصل في إندونيسيا من أول ما وصلها الإسلام. Dan kami menyaksikan janji-janji Allah untuk umat Nabi Muhammad SAW ternampak dengan nyata seperti di negeri Indonesia ini. Bahkan sejak masuknya agama Islam di bumi Indonesia ini, terbukti janji-janji yang indah dari Allah tersebut ada di tengah-tengah kita. وصل النور إلى أفراد في عهد الصحابة عليهم رضوان الله تبارك وتعالى. Tatkala sampai cahaya di masa sahabat Rasulullah SAW ke negeri ini, ولم يزالوا أفرادا لا ظهور لهم حتى مرت القرون وأذن الله بظهور هذا الدين. dan senantiasa ada sosok-sosok individu tertentu dari umatnya Rasulullah di tempat ini yang mana berabad-abad tidak dikenal keberadaan mereka, hingga dimunculkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keberadaan dan jasa mereka tersebut di antara umat. واكتمل إشراق هذا النور وظهور هذا الخير حتى دخل الناس في دين الله أفواجا ملوكا ورعيا في عهد أمثال هؤلاء الأولياء التسعة. Dan senantiasa kebaikan Allah Ta'ala menyebar dengan pesat, dengan luas di negeri ini, hingga Allah Subhanahu wa Ta'ala sempurnakan kebaikan tersebut dengan menyebarnya agama Islam, terutama di zamannya secara masif, di zamannya para wali-wali, terutama para wali songo yang agung tersebut. ومن بعد القرن السادس والسابع الهجريين دخلت إندونيسيا في تاريخها مدخلا مشرقا مضيئا منيرا. Dan
di sejak zaman abad ke-6 atau 7 Hijriyah di Indonesia ini dimasuki oleh mereka para wali-wali tersebut dengan membawa cahaya Islam yang terang benderang ke negeri ini. وتوالت النعمة بحسن تلقي أقوام من أهل هذه البلدة النور من معدنه وأصله ومشكاته ومصدره إلى الأصل والينبوع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan senantiasa nikmat dari Allah Subhanahu wa taala terus menerus tanpa terputus tertuang di negeri ini dengan bersambungnya keilmuan mereka dan sanad mereka dengan sumber yang benar sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui jalur orang-orang besar dan agung. وظهر العلماء الأخيار الأبرار من أهل هذه البلدة زمنا بعد زمن. Hingga muncul para ulama dan kaum salihin yang mulia di negeri ini zaman demi zaman dengan demikian banyaknya. ووصل إلى عامة الناس من نور هذا الإسلام ما اشتهروا به بخلق حسن ومحافظة على ما بعث به جد الحسين والحسن. Dan menyebarlah dengan berkat mereka tersebut, orang-orang tersebut menyebar cahaya keislaman dikenal oleh masyarakat Nusantara ini hingga nampak pada mereka meresap cahaya tersebut mewariskan perangai yang indah, budi pekerti yang luhur yang merupakan kebanggaan daripada masyarakat Nusantara ini. وتوارد إلى البلدة من آل بيت النبوة ومن آل نسب أولئك الأولياء التسعة وبني عمومتهم بدرا بعد بدر وقمرا بعد قمر ونجما بعد نجم. Dan senantiasa berdatangan ke negeri ini dari zaman-zaman dahulu tersebut para keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari para wali songo dan juga dari keturunan sepupu wali songo, dari keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyebar di bumi ini. Mereka adalah purnama demi purnama, matahari demi matahari, bintang demi bintang yang memberikan manfaat bagi negeri. ولم يزل يحصل التجديد والاتساع والتمديد للنور الذي يوجب للشر والفساد التبديد. Dan anugerah tersebut tidak berhenti begitu saja, akan tetapi terus berkesinambungan dan semakin luas dan semakin diperbaharui oleh Allah Subhanahu wa taala, memadamkan dari keinginan-keinginan buruk yang ingin memadamkan cahaya yang besar dari Allah ini. وظهرت لذلك وبرزت مظاهر من أهل العلم ومن ناصرهم ووالاهم في الله. Sehingga muncul daripada anugerah tersebut di dalam keberadaan para ahli ilmu, para ulama, para awliya wasalihin di negeri kita demikian banyaknya. كمثل ما تأسست نهضة العلماء على يد إله أشعري عليه رحمة الله ومن معه من أهل العلم النافع والسند الصحيح. Seperti daripada berdirinya Nahdlatul Ulama yang didirikan oleh Kiai Hashim Asy'ari dan juga para ulama-ulama yang bersama beliau yang memiliki keilmuan yang bermanfaat di dalam memberikan keberkahan, kebaikan dan manfaat bagi umat ini. وحرروا البلاد من تسلط الكفار عليهم بغير حق. Dan mereka turut berperan di dalam memerdekakan negeri ini dari penjajahan kufar yang menjajah negeri ini. وحرروا النفوس والعقول من أن تستأثر لعدوها دون خضوعها لإلهها جل جلاله. Dan mereka pun berperan memerdekakan jiwa, memerdekakan akal, memerdekakan nafsu dari penjajahan terhadap akal dan jiwa hingga akal yang terjajah tersebut menjadi tunduk dan patuh kepada doktrin kufar yang bertentangan dengan Islam ini. وفي بيان كثير من الحقائق والمحافظة على الحقيقة برزت مثل رابطة العلويين في هذه البلدة. Sehingga di dalam memunculkan daripada hakikat dan keilmuan dan adab dan akhlak tersebut berdirilah seperti Ar-Rabithah Al-Alawiyah di negeri ini. وتعددت مظاهر الخير على حسب اتصال أصحابها بالسند بالإخلاص لوجه الله تبارك وتعالى لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Dan bermunculanlah kebaikan di negeri ini dengan munculnya daripada organisasi-organisasi yang berniat memberikan kebaikan di tengah-tengah masyarakat yang mana keinginan mereka bukan memiliki obsesi pangkat atau kedudukan di mata manusia atau menimbulkan perpecahan dan kerusakan di mata manusia, semata-mata mencari ridhonya Allah saja. وانتشرت آثار المحبة لله ولرسوله ومن أجل الله ورسوله لأهل بيته وصحابته والصالحين في عموم المؤمنين في هذه المناطق. Dan bermunculanlah dan nampaklah di negeri ini
kecintaan kepada Allah, kecintaan kepada Rasulullah, dan kecintaan kepada keluarga dan sahabat dan para pewaris dan para sholihin dari umatnya Nabi Muhammad SAW. Kecintaan terhadap mereka betul-betul nampak, nyata dan tertanam di tengah-tengah masyarakat Indonesia ini. وقامت في تعزيز ذلك وتقويته مجالس الذكر ومعاهد العلم. Dan terbukti dari banyaknya pondok pesantren dan banyaknya majlis-majlis ta'lim yang semuanya mencintai orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. ومجامع المولد النبوي وذكر الشمائل المحمدية. Dan betapa banyak di negeri ini kumpulan-kumpulan pembacaan Maulid Nabi Muhammad SAW yang dibacakan syama'il dan sifat dan akhlaknya Nabi Muhammad. والحوليات والذكريات لأتباعه وورثته صلى الله عليه وسلم. Dan juga kenangan dan hauliyat yang mengenang dari para orang-orang mulia yang meneladani mengikuti Rasulullah SAW. Perayaan tersebut sangat banyak di negeri ini. حتى تجدد عمل هذا الحول لسيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم في هذه البلاد من قبل 25 سنة. Hingga diperbaharuilah anugerah Allah Subhanahu wa taala dengan pengadaan daripada haul Imam Syekh Abi Bakar bin Salim di negeri ini. Diperbaharui lagi keadaannya, dan haul tersebut yang sudah berjalan di tempat ini lebih kurang sekitar sejak 25 tahun yang lalu. واختص الله السيد محسن بن عيدروس فأجراه على يده. Dan Allah Ta'ala mengkhususkan keistimewaan akan tugas ini kepada Syekh Muhsin bin Idrus hingga beliau menjalankan tugas yang mulia ini. ولما كانت النية متصلة بالأكابر والرجال أرباب السراير الذين لا يريدون ظهور في الدنيا ولا حكم في الدنيا ولا مال في الدنيا ولا شيء من كل غيرية لله تبارك وتعالى، رأيتم الأثر كما هو في بقية آثار الصالحين يزداد في كل سنة. Dan ketika niatnya terhubung dengan niatnya para wali-wali besar, hati dan jiwa terkoneksi dengan hati dan jiwa para wali-wali besar, hingga nampaklah pada hari ini kita menyaksikan bekas-bekas daripada niat tersebut, apa yang kita saksikan dari perayaan haul di tempat ini. وما كان لله دام واتصل. Dan apa yang diperuntukkan untuk Allah akan senantiasa langgeng dan berketerusan. قال هرقل الملك الروم لأبي سفيان عن أتباع النبي من أتباعه؟ قال تبعه الضعفاء أولا. قال هل يزيدون وينقصون؟ قال بل يزيدون. قال سألتك عن أتباعه وقلت الضعفاء وهم أتباع الرسل، وسألتك هل يزيدون وينقصون فقلت يزيدون. وكذلك الأنبياء لا يزال يزيد أتباعهم حتى تكون لهم الغلبة. Dan dikatakan oleh Heraklius yang mana dahulu di zamannya Nabi Muhammad SAW, beliau bertanya kepada Abu Sufyan, apakah pengikut Rasulullah siapa pengikutnya Nabi Muhammad? Maka dijawab pengikutnya Nabi Muhammad adalah orang-orang yang lemah. Kebanyakan di antara mereka orang-orang yang lemah. Dan apakah mereka bertambah atau berkurang? Justru malah bertambah. Maka Heraklius tersebut, beliau berkata, sesungguhnya begitulah para pengikut Nabi-Nabi kebanyakan adalah orang-orang yang dianggap lemah, dan mereka senantiasa akan terus bertambah hingga semakin sempurna daripada ajaran para Nabi-Nabi tersebut. Walaqad qala ar-Rahman kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli innallaha qawiyyun aziz. Sesungguhnya Allah yang Maha Penyayang, Sang Rahman, beliau telah menyatakan di dalam Al-Quran bahwasanya Allah Ta'ala menjanjikan para rasul-rasulnya mereka akan menjadi pemenang dan mendominasi dunia ini. Sesungguhnya Allah Ta'ala Maha Kuat dan Maha Agung, Maha Mulia. Subhanahu inna lanansuru rusulana walladzina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Dan Allah Ta'ala menyatakan sesungguhnya kami akan membela para rasul-rasul kami di dalam kehidupan duniawi, dan di akhirat kelak kami akan terus membela mereka. Kul man sabaqat lahu as-sa'ada min Allah iltahaqa bi rakb an-nusra lillahi wa anbiya'ihi wa rusulihi was-salihin min al-mu'minin. Barang siapa yang bernasib mendapatkan keberuntungan dari Allah, maka dia akan turut dan akan ikut di dalam pembelaannya kepada Allah dan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan kepada para aulia dan salihin, pewaris nabi-nabi. Fajahada nafsahu wa khalaf hawa. Hingga karenanya mereka rela melawan hawa nafsunya. Wa tadallal wa khada' lil Maula Ta'ala. Rela merendah untuk mengagungkan Allah. Wa bitadabi sunnatil Mustafa. Dan mengikuti
mengikuti sunnah Nabi besar Muhammad manusia pilihan. ونفذ أوامر الله ورسوله في نفسه وفي بيته وأسرته ومن حواليه. Dan tidak peduli di dalam menjalankan perintah Allah pada dirinya, pada keluarganya, pada anak-anaknya, di dalam rumahnya dan dalam lingkungan sekitarnya. ووالى الله ووالى من أجل الله الأنبياء والمؤمنين. Membela Allah dan karena dan untuk Allah membela para wali-wali yang dicintai oleh Allah Ta'ala dan para mukminin. ولم ينخدع بعرض يعرض عليه شرقي أو غربي من أنواع أصناف الكفر وأهل الفسوق والعصيان. Dan tidak terbuai terkecoh dengan apa yang disodorkan oleh barat atau timur daripada kekafiran-kekafiran dan juga hal-hal yang membuntut mengekor kepada adat istiadat. الذين انتهت حضارتهم في زمانكم لأن يهبطوا عن درك الإنسانية وبل عن مستوى الحيوانية إلى ما هو أخس وأرذل. Yang mana mereka daripada hal-hal keburukan yang dibawa oleh kufar tersebut di zaman kita ini, kita menyaksikan merendahkan, membuat keadaan manusia semakin buruk, lebih rendah daripada keadaan hewan, daripada apa yang dianggap populer dan bagus oleh mereka dan slogan-slogan mereka. كم ادعوا الحرية وكم تشدقوا بها وتفاخروا. Mereka berapa banyak menjerit akan kebebasan yang penuh dengan dusta di balik ucapan itu. ولما كانت على غير صحة وعلى غير أساس وما أريد بها إلا التنكر للأديان ونظام الرحمن جل جلاله برزت اليوم حبيبته. Dan ketika slogan-slogan tersebut hanyalah bualan belaka semata-mata untuk menindas atau menjatuhkan atau menjelekkan agama Islam dan terbongkar hakikat daripada slogan-slogan kebebasan yang isinya hanya omong kosong belaka. كانوا قبل 20 سنة في دعوة الحرية يتركون المجال للطلاب في المدارس أن من آبى لهم دين مخصوص فيمكن أن يجنب أولاده ما يخالف هذا الدين في المنهج أو في المدرسة، ولكن المسألة سورية وهم اليوم بالقوة يفرضون تعليم الأولاد الشذوذ في الفواحش والخروج عن الجنسية ويعرضون عليهم إن أردتم تحويل الأبناء إلى بنات أو بنات إلى أبناء على رغم أنوف آبائكم فهذه الحرية. Dulu atas nama kebebasan itu di sekolah-sekolah bahwasanya ketika diajarkan suatu agama yang berbeda daripada agama para siswa-siswa tersebut, maka diizinkan mereka itu untuk minggir, untuk keluar. Akan tetapi sekarang diwajibkan di banyak sekolahan diwajibkan daripada materi dan ajaran-ajaran yang isinya itu adalah atas nama kebebasan, akan tetapi isinya itu mengajarkan daripada LGBT dan semacamnya. ولم يزالوا يستعملوا إثارة الفتن بين الناس وضرب الناس بعضهم ببعض. Dan senantiasa mereka memakai daripada satu kelompok manusia untuk memukul dan menghancurkan manusia yang lain لنيل أغراض لهم ومقاصد. dengan tujuan mendapatkan keinginan dan obsesi pribadi mereka. لا يبالون في ذلك أن يقتل النساء والصبيان أو الأبرياء. Demi obsesi mereka tidak peduli mau yang terbunuh itu anak kecil atau kaum wanita ataupun orang-orang yang tidak ada sangkut pautnya. ولا يزالون أيضا ينهبون الثروات من غيرهم إلى بلدانهم لو كانوا ناجحين في اقتصادهم ما بقي هذا الحال. Dan orang-orang yang kita anggap modern, negara yang kita anggap maju, senantiasa menjarah daripada hasil bumi dari negara-negara yang lain. Dan mereka menganggap bahwasanya mereka adalah negara maju. Kalau mereka maju dalam ekonomi atau dalam apapun, mereka tidak akan merampok dan menjarah negara lain. فلا نجاح لهم في اقتصاد ولا نجاح لهم في اجتماع ولا نجاح لهم في إنسانية. Mereka adalah orang-orang yang gagal, tidak berhasil di dalam ekonomi, gagal dalam ekonomi, gagal di dalam sosial, gagal di dalam bermasyarakat, gagal di dalam kemanusiaan. ما عدا ما يكذبون ويخدعون ويصورون الأشياء على غير تصويرها ويخدعون بالإعلام كثيرا من أهل الأوهام. Kerjaan mereka hanyalah menipu dan membohongi melalui media mereka, membohongi masyarakat dan membohongi dunia akan yang mereka katakan kemajuan atau keberhasilan yang palsu. وابتدى نتيجة كذبهم وتطاولهم على إرادة أخذ حق الغير
يعود بينهم وتظهر آثار الحروب والتقابلات بينهم كما كانوا يفعلون بغيرهم. Dan hingga daripada kejahatan yang mereka lakukan terhadap umat manusia dan penjarahan yang mereka lakukan terhadap negara-negara lain hingga menimbulkan perselisihan dan peperangan bahkan di antara mereka sendiri, ya, sebagaimana proyek itu dulu mereka lakukan terhadap orang lain hingga mereka sendiri sekarang yang saling menghancurkan. وهذه الغاية وهذا المصير وهذه النهاية حتمية ولازمة لكل من خرج عن منهج مكون السماوات والأرض. Dan kehancuran ini adalah sesuatu yang pasti bagi setiap orang dan bagi setiap kelompok yang keluar dari cara yang diajarkan oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولم يزل أهل الوعي عن الله ورسوله من حملة السر ينصرون الله ورسوله ويواليهم من سبقت له السعادة والله جعلنا وإياكم منهم. Dan senantiasa mereka orang-orang yang dimuliakan batinnya oleh Allah Ta'ala di dalam membela Allah dan membela Rasul sallallahu alaihi wasallam, senantiasa mereka adalah orang-orang yang beruntung di dalam setiap keadaan apapun juga. ومن غلب ومن سبقت عليه شقاوة صدق الكاذبين ولم يوالي المؤمنين الصالحين ولا الأنبياء ولا المقربين. Adapun orang-orang yang bernasib sial, tidak berjodoh dengan keberuntungan, maka dia akan percaya kepada ujaran-ujaran yang diujarkan oleh kekafiran dan orang-orang yang memusuhi Allah dan Rasulnya, dan mereka akan menjauhi dan mendengki, membenci kepada orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. وضيع أمانة الله في نفسه أو في شيء من أعضائه أو في قلبه أو في أولاده أو في معاملاته أو في اقتصاده أو في أي مجال من مجالات الحياة. Dan dia akan menelantarkan hak-haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amanat yang dibebankan oleh Allah Ta'ala akan dia khianati, amanat yang dibebankan akan terhadap dirinya atau anggota tubuhnya atau keluarganya atau anak-anaknya atau rumah tangganya, dia akan mengkhianati amanat Allah pada itu semuanya. والواقع الذي يجري في شرق الأرض وغربها في كل دولة وفي كل قرية وفي كل مدينة ما ذكر الله حقيقته في الآيتين الكريمتين. Dan apa yang terjadi di setiap negeri, di setiap desa, di setiap negara, di seluruh penjuru dunia, apa kejadian yang menimpa mereka tersebut diringkas oleh Allah Ta'ala dalam dua ayat yang mulia. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Seandainya penduduk suatu negeri mereka beriman dan bertakwa, niscaya Allah akan bukakan kepada mereka keberkahan yang banyak dari langit dan dari bumi. ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Namun mereka mendustai dan mengingkari, maka kami binasakan mereka akibat kejahatan yang mereka lakukan. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Allah berfirman, barang siapa yang mengikuti hidayatku maka dia tidak akan tersesat dan tidak akan sial. ومن أعرض عن